Миян батьыс эз вӧв, а меным окота вӧлі ичӧтырйиыс, мед эськӧ вӧлі мам и бать. А миян батьыс эз вӧв. 7 арӧс мен вӧлі, 7 арӧс тырис, менсьым батьӧс враг народа пӧшти, значит, мыйкӧ это, тюрьмаысь. А меным окота ичӧтныкӧн, мед миян вӧлі бать. Потому что миян батьыс вӧлі сэтшӧм мыйкӧ, это, мед миянкӧд сэтшӧм бур вӧлі. Балалайкаӧн кутас ворсны, удж вылысь локтас да. Балалайкаӧн ворсӧ, шуӧ: «Нинок, но-ко, йӧктышты». Мед мам, значит, кынӧм позьмалӧ, пока бабын меным ужин дасьтӧ, тэ йӧктышта, меям сьӧлӧм курсмас. Сійӧ вӧлі балалайкаӧн тринь-тринь-тринь ворсӧ, зэв лӧсьыда вӧлі ворсӧ. Ме йӧкта да, йӧкта да, вот сійӧ мыйкӧ. И миян ещӧ батьыс эз вӧв. А татӧн миян кык бать, ещӧ кык бать вӧлі. Сэтшӧм, наверно, окота медым ичӧтырйиыс вӧлі бать. И сійӧ миян желание соответствует, да, повесть об отце. Кык бать. А сентиментично, ог кут тіянӧс юалӧмъясӧн ӧзмӧдны, сета тіянлы кыв, гашкӧ, кӧсъянныд висьтавны, тіянлы да, гӧстяслы да.